Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, malai fua mai whanunga le leo le nei aso fau. E whataro whatu fo i maoforo whatu fo i pa ia mana mamalo le tātua tunu nei tai au. Ia wato e fo i seisi vaenga le tātua por kalame nei tai au pe o na tātua iai pea e ala fo i lo tātua whasoa mu le tātua tuwha ina ala le fium pa ia le tua. Ia manatu te atu fo i nisi o whamaro si au. Ia me se fo i ore toe tapu e ino lo tātou wola whatu tua ala fo i por kalame fo i na mua i a mata ai le tātou tai au le nei po le tātou waso le nei. I ole bi inga wha fo i le tua. Le ola au auna ma le ola au fo i natu ana au no e lo auto wa mai fo i lumo le tātou TV ke Luciano. Ia e wha so hai ma fitu wha hai. E ala lava le fionga pa ia le tua. E ma whai ei ona tā oso ina i tātou. Ia ai me se fo ina ia tapu ino lo tātou wola na unau. Ia mo lo tātou wola whaatu tua e ala lava i le whaolatanga o tāpena ina ma ua umona saunia e le tua mo tātou. Ia o neta e au e ona whaataro whatu. I le pa ia mana mamalu o le tino ke riso le neta e au. Ma lore soi fo manuia. Ma lo fo i le whato toi fe au mga wenga.
ia e mese fo ia ma lei fo mai fo le tai fo ia le inga fa fo ile tua aftai le lofa mleanga le lei fa so le tua i lo so fua fa into fa po si aso i lo so fua pe na fo i lo wola le tai ia le inga fa fo ile tua ai fa talo fatu i le suafa manu malo tato li o Yesu Keriso ia lava le li o le ola o i o le li o le toitu o i o le li o le manu malo i o mawhai e o na tātou whaasanga i lungo o tātou alaata po lungo o tātou TV Kerisian ia wako i se whaamalo si au mo i tātou ia tātou wholau ai fo i le nei fo i lalo langi ma le soi whanga o lo tātou wola ina am natu tai au le nei o le toe so onga ne o le tātou purkalai me be o na masani e yaso lua wa yaso kitasi pe o na tātou talano i nai le anga le lei e masi o le lofo o le atua ia malona mana ia ino i tātou o tangata le tau loa ma tangata whatau waa tangata angasala ma le parapala ia ai o le fina ngalo le o le atua na ia toe tapena i nai seisi whaolatama ma ia toe tapena i nai seisi awala ina ia toe avatu mo toe whaafo i atu le tangata a wa o le fina ngalo lava leo le atua mo tātou ina ia tātou whaatasi mai ia le mea ia o ia tae aula nei o le so onga ne o le tātou porkalame pe o le tātou iai natu a tātou tele o le tātou porkalame ia la whaisi tātou te talo e nā fwoi na sosani mai le nganga o le atua ia te tātou nei aso ia o tātou whaasoa mo tātou tufai ale le fionga le tua ia te māma tau whaatai at o le aso ma le tai au manino ma le tai au tutoa le tai au mātou mo fio e toi fua ina le soi fua o tangata ia e maise o mātou wolo le leifua mai mātou e whanunga le lei o loa lofa le atua e maise o lau puipuinga ma lau leo leonga ia te mātou ua mawhai ei o na mātou iai le nei tai au i o mumalu mātou ie o le vi inga ma le whaafitai o le whaamua au na mātou toi whaafoi atu i atu oe ai mātou te whaafitai i atu oe me umalau o e tāpena ina ma saunia mo lau whanau mātou walau i atu oe nei tai au mātou tata non whaasoa i la upu no watunuu ia e mese foi le atua o wō mai masani luna o nei porokalame le li e nā na sosonina e lo mana o lo nganga pa ia sa mātou upu sa mātou whasoa e ala lava i lo whasoa mai anga le lei mai oilo mātou atua le nei asu a le vi inga e whafoi atu i atu oilo lo suafa Yesu mene na tātou i ele tātou mta upu le vai asu taluai i se mata abusa whautalaina whapea. O le alofa tū noa e ala i le whātutua. Ia po le whaolatanga, ona o le alofa tū noa e ala i le whātutua. Ia o le taeaula nei o le la tātou tala noa i le so onga le tātou mata upo e peo na tātou tala noa iai. O le tātou mata upo whautalaina whapea pe wa isi sila i lunga le tātou TV na ua na to le tātou mata upo taeau nei. O le langi ma se oni. Amene. Nā tātou tala noa i le langi pe tātou tala noa fo i se oni. Tātou tala noa i le langi o le meo le tau sini o i ele au Kerisiano. O le langi o le tau unga lea so stangata Kerisiano amo stangata whaatutua. O lo tau laila na wa ai po o tuli matai e ia. Le sini o lana tau fituringa. Po le nau no ta inga o lona lotu. I lona sa ili ma lona tau mawhai leo langa le nei te soifua ma uolai. Ona o i lo tātou wha moe moenga. E leise Kerisiano e ngā lue fua. E leise tangata wha o laina e ngā lue fua. E ngā lue ma tau sini o. Ona e iailo na wha moe moenga. E iailo na nau nau ta inga. O le mea lailo na lotu. E tau laila na wa aia ngā i le hangi. O le ale mea lai le langi. Amene. E eise mea oi le langi. Ia, lai ai le mea lai le langi. E iai le matanga o fia lai le langi. Wa uma na fofola e le atua mea uma oi le langi. O le tamau a inga e maise o le langi fai mai e fola i au le langi. O ina le tuli mata i le au Kerisiano. O i foi o lo tau fai tau o lo whapenao na tātou a ngai ai. Ma tau ma whai ei le tangata ina ia whapena ono ngā lue a ngā ia i le whamoe moene. Ia po le taunu unga lea o lona o langa mo le soifuanga le tātou te iai.
Awa o aga luenga uma wa au mai ele tua tātou te ngana lua i le lalolangi le nei. Wa foi to finga matiu te wa foi ina mai ele tua tātou te ngana lua e iai le taunu unga pe iai le taunu le tangata. E iai le taunu unga pe iai le wha moe moenga o lo wha atali mo tātou o lo wha pe nao na tātou ngana lua me tamu whai ina ia tia ele tino. Ia pe atina e ina foi le fina ngalo le tua au e soifua ma maua lo manos. Ia ma maua foi lo wola i le lalolangi le nei lona lua tatou tala noa i se oli o le ala mea lo ia i se oti amen ia te lovo e malamalama ma foi na tāua e silafia mo tatou malamalama i le vaenga leo se oli wa o leo foi o lo whapenao na tā mau te tonu la fionga pa ia le tua o se oli o le nofoanga lea e whapenao na o iei tangata oea tangata lātou te leta liaina ke riso. O le tangata lātou te ena le whaolatanga a ke riso. Amen. Aleluia. O se oli mai lātou o loo iai. O ai tangata lai se oli. Ono o se oli ele i whaia se oli pe le i whaia foi le afi mo tātou o tangata. Nāla na whai se oli. Ona o satani a mana profeta pelo mai lātou e na muli a satani. E whātatau iei se oni. Ai ala ona o tātou i se oni. Ona ua vanga o tātou loto. Wa ua tō sino o tātou tangata. Wa ua tu ina nau o tātou loto i mea lo whapena o na sauki a polo makuinga mai a kako. Atalia lai tātou mea ia au mai ele ti apu. Ona whapena lea ona a vanga iei o tātou loto. Ma whase se ina ai o tātou mawhauwhau. Ma matai loa na nga i atu tātou i le nofuanga lea. Le nofuanga lea le te tau no iei tātou. Wae te malamalama mai le tai au le. E le aia se tangata o loo soifua maola i le lalolangi le nei. E eiso na wha moe e alu i se ona. E le isi tangata whapena. Ole tau o le tau mawhainga le tangata malona tau malona a ngai i le atua. O lona mawhauwhau malona a nganga. E le fia alu le nofuanga le aisea. A wafo ila waia malamalama le nofuanga le se nofuanga le nei. Amene. Ai ao lau na tātou whesili. Pe tātou te whesili ane tātou ia tātou. E ta tau lau na tātou le whaiani ngā luenga asakangi. Pele te tau foi ona tātou tō sina i tu ina naungama mea lo whaali mai e sākanga. Inga ia awangi o kako manganga o kako ke oi, ia awangi o kako wo i se on. Amene. Awa o mea ia sau sātan ia lau mai a tātou le taimile nei. Pele foi sau le ti apo le wha soso kako. O mea ngā o penga ngā le ti apo. E la foi e kau mawhai mai le ti apo lo ia tātou. Ina ia sao mai ana wha o songa ia kako. Inga ia la foi e sua si vaenga sākangi abe i se o. Ai ale li wina na tātou e ala i le fionga le tua mo tātou talia ke rusu. E kako ke leo le rangi. Abene. Wa ielo tātou mana onga mo le tātou no ta inga kako ke fio le rangi ala fisili. E whawhewhea ngā kako o le rangi pia whawhewhea o le kako ke ngā luenga ia au mai e ki a polo ia kako. Amen. E whawhewhea na iele na unau ta inga i o tātou loto tātou te whia o i le rangi. Ua le taunu unga lea sos tangata ngā lue le rangi nge. O longa wha moe o le ola ma le manguia whaavavau o saungia e le kua mo kako. Ai o le whisili ia tātou le tae au le ne. E whawhewhea ngā kako sao i le rangi pea whawhewhea o le pui ngā ngau o kako loko i ni menea. Amene. O lea vanga o tātou loto i whaoso songa ki a polo. Wanga le sauar ki a polo whaoso kangaka. Alu kangaka. Amene. A wao whaoso songa ia mea ki a polo. O le kelenga o whaoso songa o lo whapenao na whaia ina i tangata o le lalorangi. Ma whapenao na whaio ai le au kerusiana. Amen. Aleluia. O whaoso songa ni ti a polo. Pero whaoso songa i e kele ngā kukupu ai i e whebaibai a inga. E tu tupu ai mo meo mase inga. E tu tupu ai mo meo
o whalavelave tutupu tu tonu a inga mamalo. Aleluia. Ona ele au mai ele tua ni me whavevesi. Ele au mai ele tua ni whaososonga ya kako. E au mai ele tua le tofotofonga. E kofo la kako ele tua. Pe mata wha po mata pe wha mata o tu maulo tātou talitonunga o ia. Po tu maulo tātou wha tua ino le suafo Yesu. Aleluia. Au vaenga ia saule ti Apolo ila umai a tātou. Po vaenga ia tau mawhai ele ti Apolo. Ina ia toso ina e se mai le tangata Kerusiano. Ma le tangata whātua mai tu tonu o leo langa whātua. Inga ia awangi koe alu i o le whākuakuanga. A ia maua i le mele manga o ki Apolo. Aleluia. Wa oisia ngā luenga le ti Apolo lo ngā lue mai le taimile nei. Mua. O le ngā oi. Amen. Aleluia. Wa makuai sa sao whaafi mo me o le ngā oi. Amen. Lua pasio tangata. Yo o mai le temine o tau sa ili tangata o fio ke iskangaka. Amen. Aleluia. Tolu. Ya, mole kele o mea whapenga ngawa e sila fia. Ele o ni ngā ruenga la ia le tu au mai. O ngā ruenga ia re ki Apolo. O lo tau mawhai mai ai ina ia toso ese ina mai le tangata whātuatua. Ma le tangata Kerusiano, ma le tangata waia talia ina Yesu ilo na lotu. Inga ia au mai e whaangufo ia i la ngai kura. A leo e whaalongo le au tu o le tātou mata upu le tai au le nei. O le langi ma seoni. A whapela o tātou wola ina tūlanga i o e whaafonga mai foi mai mua mai tai au nei. A whapela o tātou wola ina le tūlanga le peo no whaalau atu ia tipu le tai au le nei. A o lo whaamoemoenga e ke fia alu i le langi. Ma le lalo langi fou, ma le ola e whaavavaulo saungia le aku. O te whai atu i atu o i kele atu. Kako kele o. Aisea, o no le tātou te ola ina le ambio le anga ma me ia. E ma whai o le tātou sauwhanga i le ola e whaavavaulo. Pe a whai tātou te a, li liu ma salamo. Amene. E tātou te salamo mai mea le anga sa tātou whaia. Pe a whapeae, pe whapeane o tātou loto, pe whapea ifo tātou tangata. Tātou te fia o ile manuia lea. Tātou te nau ine o tātou sawhanga i le ola e whaavavau. Amene. Whapela e ola ina e au lea mi o leanga, ma mea i e pe o na whaule ki Apolo ma lau mai a kia. Ai a whai o te le liu ai pe o ke le ua mea ia. Alo no ta ingo ke fia alu le ola e whaavavau. Ele ma whai o sao. Seivanga ngā ua wheliwa ina le tangata. Amene. Seivanga ngā ua wheliwa ina lo loto ma wheliwa ina lo tangata i ki tonu. Wale liu. Ua sui. Amene. Ua wheliwa ina le loto le tangata. Wale to e nau i whao so songa le ti Apolo. A wali liu ma whaakanga e ia le nganga le tua tono lon lotu. E wheliwa ina lona o langa tuai mai se o langa fau. Amen. Aleluia. Amen. Bye-bye. O ila tau e te ena ke riso malana whao le tanga. Amen. O le ungo whea, o se holi. E pei ale upo Ioane, le tusu Ioane, pei foi ona tātou tala noa ina so. Au ilato umo e na whātua tua, matalia lo na suafa, ngā baku iai lea manuia. Amene. Aleluia. E tātou te o i le lotu, tātou te o anga le lotu, tātou te o le lotu. A le fisili a tātou le te aulene. Whamata o tātou talia e ale ke rison. Amene. Awa ese alo tātou iloa, ese alo tātou talia ina. O le tātou iloa, wa tātou iloa Yesu o i o le whaola. Wa tātou malamalama mo tātou iloa o Yesu o i o le tupu. Tātou iloa. Ai o le fisili a tātou le tai aulene. Whamata wa tātou talia moni. Wa ese alo tātou iloa, ese alo tātou talia. O le talia, o lo talia ina leo Yesu o amea e whetalai mai ai le atua ia te tātou e ka kaunga vese, ka kaunga vese.
Amene. E te tauna ave ese mea ia. Ina ia whaafai ngō fie o na ulu whale mai le nganga o le tu. A wā o le nganga o le tua na te whaavanga ina o tātou loto ina ia. Tātou talia ina ai le wha o le tanga Yesu o tātou. Aleluia. Amene. Pai mai, na whaia se olu mo satani mana angelu. Amene. Ele I whaia mo tangata. Pea suala tu sile mātaio. A mātaio. Yeah. Lord Jesus. A mātaio. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Glory. Glory. Hallelujah. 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 Glory. So la tu sile Matayo. Matayo lusu manelima. Mene. Matayo lusu manelima. Matayo lusu manelima fa ipe fasu martas. Hallelujah. Matayo elua limba. Fa yopu fasu martas. Pape mai. Ona fai atu lea o ia ie o ile tūtau o ngavali. O tau o whawhanoina. O ese atu ia tea o ile afi e whawawau. Ua saunia mole ti Apollo mana angelu. Amen. Aleluia. Ai sisila fai upu e. Fai patosu martasi ona ta upu leo ta noa te nen matai. Pai mai. E a saule atali o le tangata ilona mamana. Mane awa angelu pa ia umma fatasi mai ia. Ona te ai le o ia ilona no foali I mabanga. E whapato ina fo'i ona luma o no uma lava. Ona tua se ina leo I lātou e ia e pei o le leo māmoe. Ona tua se ina o māmoe ma oti. Ona tua I lea o ia e ma. Ona tua I lea e ia. Māmoe ilona tūtau mtau. A oti ilona tūtau anga vale. Ona whai atu ai leo le tupu I e o ilona tūtau mtau. O baia, o tau a whaamanu ia ina e lo utama. Ia whai mo o tau tofi le malo o saunia mo o tau. A o le whawa ina le larolanti. A wana o fia ai. Na o tau avane ai lea ni mea o te ai. Na o fia inu. Ona o tau avane ai lea ni vai o te inu ai. Sa whai au matangata ese. Ona o tau talia lea wa. Na o le lava la ba. Ona o tau whafu. Ona o tau wha ofu lea o au. Na o mai, na o tau wasi mai lea wa. Na o I le whare pui pui, ona o tau o ane lea ia te au. Ona tali mai ai lea o ia a mi o tonu. Whapea mai, lea li ie, o ana whea na mātou I loa ai, oe ua fia ai, ma wha, ma mātou whangaina oe, po o fia inu, ma mātou avane e te inu ai. O ana whea fo na mātou I loa ai oe, o le tangata ese. Ma mātou talia oe, po o le lava la ba, na mātou wha ofuina oe. Wana whea fo ina mātou I loa ai oe umai, po I le whale pui pui, mātou o atu ai ate oe. O na tali atu e leo le tupu, whape atu I ate I lātou e moni, o te whai atu I ate o tō. A wana whai e o tō I se tasi o e au piuto e te iti o usone, o a ulea na o tō whai ai ai. Na whai atu e lea o ia I e o lone tūtau anga vane. O tau o whawhanoina. O ese atu ia I a tau I le afi e whawawau. Ua saunia mo le ti Apollo mana au. Amene. Aleluia. Pei o le tusi lea no o whaitauina atu I atu o e tae au le nei. O tau pou o le tusi. O le mata oto I tau pou e to sifu. A tau pou o tangata e le I loa tane. Tau pou. E mama. Ale whawhita uli le tupu tonu I tau pou e tos fu.
Le wai whalongolongo le tusi tae au nei maramata au pepe ono tala no atu i ante oi. O le si toa lima e potu. E tā pena i teimi whaingatā, e tā pena i teimi mo mia ai le fisoso ami. E tā pena i teimi uma. E lera se tasi se teimi e tā pena ai. E tā pena e whaatalitali. E tā pena e sauni uni. E tā pena ina i o a whaingatā ma me o mai. A lawa i ai le pofo e tali atu ai le whawhitauli pe ao ina a whaina. Amene. Wa le wai whalongolongo le tala pe ono whai tawina atu i atu oi. O leo whai mai le tupu i tau pousa i le tu tau. O mai. O mai e uru whare mai. Wa sa o fia ai sa o ko whawhanga ia kia. Amene. Sa o i whare mai. O ko wasia o sa o whare pui pui. Amene. Aleluia. E aola ia te i tātou le au Kerusiano. Amene. E le tau au na tau le ingo le Kerusiano po le whaolaina. A ia tātou tā pena i teimi uma. Aleluia. Amene. Awane e manatu whatau wa ai se au pito i titi i lau ai. Ono lewa e whalonga le fionga le atua le tae au le nei. O se au pito i titi e te whaia i eiseme. O Yesu warna. Aleluia. Whalonga le tala Yesu le whai. Sa au le whare pui pui. La ia Yesu le whare pui pui. La ia Yesu le whare mai. O la ia Yesu i tangata matitipa. O la ia Yesu i tangata le tau loa. So se mea lava o la ia Yesu. Ai au ia te i tātou le au Kerusiano ma tātou tangata whaolaina. Amene. Aleluia. O na tātou whaia le ngā ruenga e tu sama le mea ua bala au winai tātou. Amen. Au feo yele si ko lima lea ko se fua. O tangata ele i tā pena ma o tangata ele i sauni. O tangata fo yele i tali atu i mana onga o tangata lomo mia le sosoatu. Te loe whapenga umale o langa Kerusiano tātou. O te lui fo ia te oe le Kerusiano ma le tangata whaolaina. Ai whafonga maritai au. A whape oe tangata whaolaina. Awa kei u. Hallelujah. Amene. Ono le tele ana o isi tangata e pole a fo ile manga i o laura unga malauna fulafo marau. E feio ale sikiri siangongo lea. Le ai. Amene. Hallelujah. E toi lalo ale si whaola ingo le mea lea. Amen. Ale we whafonga le tala le tau pou e to se fulu. Pai mai Yesu. Ma ofia aingo ko whanga ia kia. Sa ofia ingo a ko whaingo. Amene. Aleluia. Sa o whan pui pui sa o ko wasia. Wai ai ane si tala whapea. Nā sangi ango ka whaalongo longo ai kala fo ia. Aleluia. Wa whapea o e tangata Kerusiano po o e tangata i te iloa e te alofa i lea kua. Ka whainga e alofa ngai ka ngaka i e whe esi na ora kele. Wai ai ar whamtalanga lea whape esi mrika ka ngā whai meile o le si kala whapea. Awa le ewe ese kupea wa e waku waru whakawailanga pia ma whakawailanga ka paa. E ao no whai ape atu i atu el tae au le nei. Awa te popole fua le mena. Aia tātou whatau nuina le whina ngalo o le tua lo whai mai a tātou. I o kā koufoa. Awa e sili aku la le manguia o e foa i ngai rore ka ngakane kalia. O le ale mea vatu. O le ale mea o e foa ina e tu samane mana onga le tangata le esi mai e kikoe. O le ale le tupe te abea iai o se mea o e foa ia le tangata le tu samalona nau mai a te oe. I se mea maua mai a ki oe poa. Poa iai. Ale tātou whamasino ino le mea ngā iai le se lengiro e veri tangata. E le eile se kako pule iai le mea ngā. Amene. E tio ala le akua marika ngaka la. Pe alu ala kaka la e whakausang ka pa, pe alu e whakawaisanga pule. I le se kako whiau iai pau ale me tio le akua marika ngaka la. Awa whamawia le akua ia kako. Aleluia. Pe o le atana lea mai i tau pou ia e tosifu. O ngā le tau mai e po pokore ko anima. Ai wha lea ko anima. Aleluia. Winga rao le si ko anima. Ngā o le alu a kaua ngā. Amene. Kaua ngā alu lai kusi ai ale ngō le whaola inga ma le whaola kanga ma mea loo iei aia. A se upore
o le galua e mafaakigo le mea lai fai mai ai le atu le ise mea o faia aleluia e kaua galo e faakaugu'u le mea lai anu ia amen aleluia a le to'alima le sa le itutaumatau o le to'alima i le gata i le tapenapena i taimi faigatā e tapenapena i taimi lumana'i e tapenapena i so o se vaega o le soifuaga ma le olaga lai olai amene asulu foi mai le tagata e tu'u aku iai tatou foi lau kelusiano ma tatou tagata e masia kakoga kaufaoleiga ma kako tagata o talia isu asulu aku kaka ia ke oi ise meloli ma ame iai failoa mai ai ngale Iesu le tau ame tatou failoa mai nale upu le laugaina e tatou aleluia aluatu tagata ia te oi ise me ia ki oi e kusa malonga manga oma ua ai amene ke abea le mea ngā kasia e au ngā ngiu whaopopo mai isi mea ilunga ia ki oi wanua pe kompe wha aleluia ai wale suru whai akur ngā ka oi kere siango e whai ilo pēto amen lai loa ngai ke loa ngai ia le mea ngai lau kanga ngai ke loa ngai ia mea ngai lo fale angel ako e fo ia ngai ka ngaka e leise mea a le manga onga lai wanik le manga onga amene le no foi penga awala mai penga feka lai fo ia le ko e sau ia ke o ele mau aku ai le kali o le mea le manga o pe sau ia ke ai a sau la le tangata ia to se fanga nga o sau nga ka wale ai a se me ia ke ai ka fa pe ku le mali au so wale ai a se me ia ke ale o sau ka ko le ke le na u pa lo suka la ia awe ko e fai ese kakala e ko e fai aku esi uso le ia mali e wale esi ale mo ko apiki suka la ko ngolo kapo amen aleluia ala nik le manga oma penga umala le tala le tau po e tosifu o ko ka po e ko lima ia po o ka ngaka saka penga le lei bo leva na longo mai le tau wal fako afai ava ele fa pela nga fako a ka penga inga ua kau ngu fako afai ava aleluia saka penga mamao aleluia saka penga mamao ka penga mamao pa finge ko ava aleluia ame foi pe atalia tato malo e ka penga mamao pe ro e fa longo o malanga le saule vai asolea ile fa pela fa ka ngu malanga nga fa ko nga yoila ia le ke ka penga ku kembi ngai ola le kembi ku vai e o mai vole ia ma se me ko pole isia mangalo kangwa kwa mai ni mele fa nga ma mai ni mele fa nga isia wa uma ona saudia matape na ina aleluia amen afesa yel vai nga le ngali ku ko vai ele ka penga nga fa longo ai ele yes pole ia amen nga fa longo ai fa kwa fa ya va le asa ai le ya siango ia lai ai fa ya le mea lai manga o el tangata mal amen fa kwa mingo ia o ingo so fa kwa fa ya va ai ka mo ya ko ya o ko ya mt2 amen le se kap nga penganga le se sau nyunginga le se fakat aleluia abende awala e mo ele no polar ke me sa fa fa yava ale wo ku masua ya ga pawanga o me sua nga sai ko kongo me nga mumu ai moni a uma le se si ka penganga i ku mai e sa yungi wa umor sua o ka ngo polisi fang pa u lai sua ko ni lingi mai ko o lai sua Sapena foi le tatu wolanga sa ili mo le tatu wolanga ile tu. Aleluia. E pei ole autu o le tatu mata upu le taeao le ne. O le langi maseo. Amen. Io le ala le tau nuunga na o ele. Fata o to lea Yesu. Le lima ma lea lea. Fafo. Au kaupo. Pena foi kako. Le tatu te nau ina ia tatu wole ola e whaama wau. Au ame wa au mai e le tua tapena ina ai tatu. Inga ia kako maua le langi le tatu te nau iai. O ama inga o whata o tō mai ale le fionga le tu.
ma mea o whapenao na wheta lai mai ai le tua ia te tātou. E au ngā kako saili ia, e au ngā kako ka penga ia, e au ngā kako ngau ia, inga ia kako sauwhanga ma i o kako o i manuia le, o le langi o lo whaatali mai mo tātou. Aleluia. Amen. Pemai, ngā whaia se oli mo sa kangi ma ngā ange, wele whaia mo kako, ki kon whika ngaro le, se le whaia se oli mo kanga. Ona o le pale ali o fofanga le tua, ele manga o le kua e anu kanga kai se oli. Ayala na alu, ayala na o tātou se oli. O ngā wakakala o kako loko, po ua ame o kako loko mo kako kalia ai, mea se arki a polo le sauma lau mai a kako. Le vaenga la nai, wakakala iai o tātou whai tuto. Ua mawhai ai loa o na sau lori ki apo. Ia ma, a baku loa iei kako. Amen. Ai ama liu lai ke le isana mō mai mea ia. Sorry la se mea ke le anu vai. E ke le anu le kukamaka. Kako ke le o le kukamaka kwa sia. O ngā kako ke le isala mō inga mai mea ia i o kako wolanga. Au kako maule ola le kako ke ola i na langi di. O ngai le isi sala mō i tu atu le tu mamau. Aleluia. O le ale langi ale kue lo sui fua malo wola. Umala o mangapa. Alu i lalo kako le fafuku i lalo le patpa. Amen. Ai fa pe ke le sala mo mai mea e ola inga ai ma le olanga le anga saka ko ola i le lalo langi ni. O le fisiri ke le anga ku mai. Ke alu le langi pe ke alu i seo. Amen. Aleluia. O vaenga nai pe ora o talatala no atu i atu ele tae aule. Amen. Ma o whaamanatu fo i atu ele tino ke riso le tae aule. Mai. Aleluia. Na whaia se oli mo sa kangi ma nga ange. Lele whaia mo kako. Ai alanga o kako i o. O ngā wakakala e tātou le awano. O watatala e tātou le whaitutu. Wakako mga nga o ai inga ia sau whaaso songar ki apo. Moko makako ka ngofi aku whaamau pupu mai. Amen. Ole tūlanga la ngā e linga le o kako i lera. O ngā wale salamo inga i kako mai mea sa kako whale kongua. A o mawalau maa ngawa malo gola i le kaimiri kei. Amen. Aleluia. Le siwa enga whai mai. O se oli o se no whanga o le afi mū ma le pupua ngā. Amen. Aleluia. Tiola tusi le luka. Atu ana i tusi e whaamau ni a ia. Ma tā upe peo na tātou tala no le te au nei. Luka suma le onu. Lucas fumare ono. Mene. Aleluia. Lucas sumare ono fai pelu sumare lua e sumare fa. Bye bye. Wo foi na otio le tangata matima. Ona vele o ia le angelu li fatfata o Abraham. Wo tu foi le mau ma o tanu. Wo se oli. Wo fatau na ina. Ona te pae lea o ia ua nailoma ma atu ia Abraham ma la salo ilona fatfata. Ua langa atu foi o ia ua whai atu lo tamae Abraham. Ia e alofa mai a tau. Ma ia e awina mai la salo. Na te fui le tumutumu o lona tamata mai lima i se vai. E wha maru luai lo nei lau lo whaiva. A wā ua opupua ngā i le mumu o le afi nei. Amen. Aleluia. O aile kana lea. Tala le mau oa ma la salo. Le mau oa sa ola i le lalulangi o le tamau a inga ma mea sa ia maua e le makipa si mea. Aleluia. E mau oa e le tu whale tino le mau oa. Ai makipa e le ku whale anganga le mau oa. Amene. Wa anga i loa le mau oa. Anga i loa le mau oa. E whapeo la salo le ai makipa. Pangu e no whai ai. Ai wan manatu lava ia le mauoa ma langona i lona ia loto. O ia o le tangata mau mea mai o le tangata mauoa. E le eise me pupule e ngai. Ngare whiki ale lima saune mea ai. Amene. Wa mea umama mea matango fia sa ola i le lalolangi ma le pāneta le nga ola i le mauoa. O le sila i tūnga e kakauga kako malamalama nga ia. Aleluia. Awa anga whape malamalama le mauoa i lea. Pe malamalama le mauoa ia Yesu. Se mangu e lofa i alasa. Mangu e lofa le tangata popo ngā tia.
Se manu e lofa le tangata o lofi ai ma le tangata o lofi maua le sosoani. Pagale. O le angoa iai. O le kea iai. Wa belo na tamau ainga ma le tele me waia maua waia manatu wha maua lunga ai. Ma wha sau sili iai. Waia le amana ia inai le tangata o lo vai vai ma le tangata o lo tau mo whai mai. Amene. Ma o le manatu o le maua ngai ai. O mea ia ngai a whaia e sao ai le laki. O lona tamau ainga ma mea umasai a te ia. Ma mangaku wale maua, o mea ianga ke maua le laurangi ngei. O nunga awala le sawa i le naki. Aleluia. Pai, ea mai e le tua le tofotofonga i a tatu. Amen. Ma sen mai foi le kua la salo le maua, se kofo ai le maua. Pe wha makai alofo i a la salo pene ai. Aleluia. Pe wha makai alofo i le tangata vai vai. Pe wha mata e lofo le tangata le tau loa ma le tangata lo tau ma whai mai o le ale tūlanga ma walalo lo iai. O i ngai sen mai e lea kuangi me kofo i ngai ka kore ngaka wa whaulaina. O le tangata whātutua. Le a ingo ke riso le tai aule ni e ei me sen mai e lea kua kofo i ka kore. Le foi lau au mai e lea kua la salo kofo i mau wane. Ai kofo kule mau. Ele fia wen ma woi ai pe ona fa longo mata au pu tai au foi mai Yesu ma o fare pui nga o fanga sa o fale mai amene sa o fia ai sa o fia in aleluia ma vai la ku fa fe ngai ele ku mai le kamau ainga ma le mau o sa ele au langa o lai le mau nga e mo le aka ba ku mo na le fiola mai o le afi. O fiola mai o se oli. Au fele ka mau a inga ma le oa man mea saka whidisa ngoa ai le larorangi au bawale au ola ai le larorangi. Amen. Ele fio mea ia, ele ave mea ia ma wala tātou te sao ai le. Amen. Aleluia. Ai te whaamu ia foi au si tangata u teleni ana oa ma son ta mau ainga na te iloina le tu. Aleluia. Na te whaamu mua ina le tu ai lona soifua maro na ola. Ele ngata lai na manuia le larorangi le ne. Ai manuia foi pao ele kai me vala au mai e le tu ia te aisia. Ele ngaka ngā mau oa o ia i mea o ia maua le soifua ngangi. Au longa foi lo e a lofa i tangata o loa o kua ngatia. Amene. Whamu ia uskanga ka mau oa whapenga. Tangata e tele na mea o ili tangata e suru whaia ku iei wha. O ili tangata lato e whia i ave iai. Amene. Aisia. Wa lana te iloina. Le lalo langi ringi. I le whai mo ka kula langi. Au tātou ngā luenga e whai le lalo langi. Man wha mau e le tua. Le aso la lea e kako ke wakua. Anunga role leo ngā le au le ia mre wha maoni urufane. Aleluia. Amen. Fia lo wari esia. Au foi sa maua ka ko me kele la langi ngei. Maua lo ka ko mau ainga. O ainga sulu foi mai sa ka ko fo ai. O ainga fia ai sa ave ele me ai. O ainga fia ingu nga fai. Aleluia. O ainga nga lala wa me o mga umia. Au sulu foi mai le tangata o le tu. Wa ile. Aleluia. Ma le foi mai Yesu. Se au pito e ti iti to te whai ai le mele. Oi, oia. Awani o tātou manatu whatau ba. Anga e aisi la ngonga ngai. Pea maisi manatu e kaua ngā o kangakawa. Kele mea e whape ngā o ngā lako joina ngā lako kaka mabu pakikiwa. E sero lako lebu. Ai sawa le a kua le langa. Misir kaka mau ua. Misir kaka kele mea. Ai sawa e le tua alu tangata laele le ka wanua. A mai luka tangaka lai. Nai kau mawhai mai. Aleluia. Amen. Pamai. O le si manato le tātou mta au putai aure ne pamai. E le ai se tase to sao mai se o. E au o iai. E le mawhai ona to suia le mawhau. O se tangata. E tu atu o le oti. Amen. I oi. Pape ala o lau whiwhiringa e ke alu se o. Ya say sorry. Amen.
Awa o tangata iseo ele mafainga ko sa wi isa afo ele kala le yala salo mare mau inga ualu le mau o mai e lo le meselo wali anu lo abau mai o mavala au mai Abraham oi se kuli mai yala salo e fasu su ale kum long kama ili me se vai ole ale vai la mau ili kum kama se fasu su wai lo fai ba o de vela le afi la i se ole ele makigeia mai o lafi e mu e fa va ele pe ola le vai la mau kama ilima o la salo e la ku se fa su wai e la lo foi vole mau al fe le menga au fe nga o e kele ma menga ia bo le so fu va na le ia manga ia ile kanga ka fa ka va amare kanga ka makiva malele ka wona amen ai nga o le aso inga ua feo ki ma o ile lang o inga la ngai lo ile se mu alulero la salo le ku le mangi ai alulu ma o le ku le afi fa va aleluia amen pe yo le tato mta o puta ya le siva inga le pe no tan no te o ele se ka se ko sa o mai se ori pe o ye vai nga o ma o fi para o afeto ye pramu bo bangu ka ko wa ile van mo tato ba ele ma fainga sao mai inga inge ele ma fainga sao aku inga aisha wa vangu fai mai lo male ma o ya la salo o ya Abraham amole mole se kulia kwa sisi la lo se ka wa ku yo usola ye awangi sau sisi la wala le mo sa wa afai mai Abraham que pone la ye mo sembra perfecta la ye o ngale ku la lo la fo le ku le tu na ye o ngale ku fa winga ma fa evangelia la lo la fa iloa le tu e tangata amen asi toi fa fangu le mo tatou o se toi fa manatu le mo oe a ingo le tu o le tai aule se le se ka ko filinga fa ye mai i ku ako le oki a oti lo tangata mo oti a tu atu le oki e ele sila sanga nga o ka penga ko inga amen ale termine yo le ale me tauna salamu e te tauna salamo ina mali liu mai o ele ko ia se ele mafai anga ko salamo mai se sipe a ngoki i fai ka salamo tala mana ia le tala ele pangtale sai le tu tam tau isu amene mai le olanga ko nga pongka ole batua i ngala local for pui pong ta wale anga wa fale kong le olanga ma ua wale anga makal pongka wale anga the background pongka wa tu langa sa fa penano fale pui nai pong ta le fa penga nga local fa kali le asolea la solo oki a le asole na fa sa ta roi yesu fa sa ka lo mo pongka e ko lua na poko la le pongka sa le ku ka makau ai fa vale le pongka le sa le ku ka o bande asia fa lo mo ka le pongka le le ku ka o bande a fa yo o fa la o ya o fa ko mama o ni ai fa lo mo le ka le pongka le sa le tu tom tau ko e se ko nge au ki pongka le sa le ku ka makau a inganga le liu o pongka le yo abene mai o te puwani o tonu le ta sala o tangata nei ele se me sala nga umma le kalanga le pangka sa le ku ka mo ka mai au ngani lo le ye mga ku mai au pe ai fio lo ma ko se konge anga fa ko se pangka ko se konge anga ko se konge anga fa ko se ai malili wa ile pangka ilungo le sakau o ingo wa ye loa mai mo kingo o le i le o aleluia ai o langa li liu pong kai le yuki fa merka la yesu le asoge ele fa pe ko yesu a me o kai au
Pe whapea koe Iesu a mea o ngangei. Iesu now. Kai mi ngei. Ta te whailoa i e ma oi le paratasio lo tama. Aleluia. Amene. Kaunga ko Salamoa ka ko kere fioki. Wafo i mea o lo whapea ngā o sai ki ai leo langa o le tangata maua. Maua o ia se langona fo ile le whapea ua leise vai fufo. Ua leise to o manga po ua leise mapusaka. Amen. Le yolo ile a wala. Te lele a wala lo fata oto mai ele tua mo tato. Pa wale le a wala tato te whai. Salamo mo tato fuli tua i leanga. Ona tato le ole ili ngofuanga le o saungi le kua ku. Iaisa kangi manga perfeka pe. Aleluia. Sauni le tua tu wale ti apolo mana anga. Aleluia. Ao le teimi le nei ma le tātou savalinga. Lo alanga i nai le mata upu le nei o le Salamo. Salamo ma li liu mai i le tua. Salamo ma fuli tua i le leanga ma foi mai i le li. Tātou te whaawa ina le ngā luenga a Ioane le Baptiso. Salamo walata lata mai le mālo le raki. Salamo walata lata mai le toe fio mai o le tua. O Keriso. Salamo ma tātou fuli tua i mea sa tātou whaia ma mea leanga sa tātou whaia. Awawa tātou i loa, wai whai tutoa le toe fio whaalua mai o Yesu. Aleluia. Koe mai, o se oli, o se nofoanga e whaatali ai le taimi e lafo ai le lepa. Karikari la kākai se oli, a ora kai mia, al waku ni solo, a mete. Ai leo le taunu unga nao lau tāpenaka. E leo na taunu unga nao lo tātou wha moi moi. Ma ai lo tau mo whai nei lusi pe te ua mau. Lo tātou tau ti ngā nei te ua le tau lau lo tātou wha moi moi. Amene. Ona wa tātou wha tanga ina, wha oso songa ma me oso wha ia ina ai o tātou tangata. Aleluia. Ao se oli, i le whaia se oli mo kako. Kia ngoe ko kuku pe tangi le a kuope aka ko o se oli. Amen. Aleluia. Aisea. Ono le fina ngalo le tua le whaia se oli mo kapu. Ma whaia se oli papikoa mo sakangi manga angen. A o le langi ma le lalo langi fo. O mei wa tapena ine le tua. Mo lana whanau ma e wa ta wami o tonuina. Ma e o salamo mai, mali liu mai i meas le anga sa tātou whaia. Whape nao na tātou ta lia ina ke riso i o tātou loto mo tātou whaamoi moe. Amene. I le whaalinga e lua se fu. Atu se whaalinga e lua se fu. Pa ipo se fu. Nakua ngai kusi e wha e na fo iona tartano atu e atu oema. Pai tau atu nei me taupu i e whalawa i te le tātou ma taupu tai au le nei. I le whaalinga lua se fulu whai po se fulu whai mai. O le te aporo foi o le na wha se se ia te ilato. Wa lafo ina o ia i le lepa afi ma le te io. O ia i le manu fe ai ma le perfeta pepelo. E pupua ngā tia ai latou i le ao ma le po e whaavavau lava. Amen. Na whaalogo lai. Amen. Ta upule lus fulu le upule a Ioane. Ioane lea le so o leo Yesu. Ioane le apostolo. Ina ua ave o ia ma wha no foi to tonu o le boto patama o ila na iloa Ioane le whaalinga mai le tu. Tau sanga ma meo le atutupu li la langi le nei. Amen. Meia tato te anga ia tu iai man por kalamia le tu o le whanga so solo le temi le nei. O lewa amata o na whātu solo mai le por kalamia le tu. Ma ua whātau nuina o nisi o vaenga. Auro iei vaenga loa ngai mai. Ma wha o to iai le temi le whape nao na fio mai ei mai Yesu. Amen. An whalinga lus fulu leo te whaitau o tu ia o le tai au nene. Pebo si fulu, whai mai. O le ti apolo foi o le na wha se ia te ilato. Amen. Wa lafo ina o ia i le lepa afi ma le te io. O ia i le manufe ai ma le perfeta pepelo.
e puapua ngā tia ai la tau I le au ma le po e whaavavau lapa. Leisi a menge o iai. Amene, o inga. O le pāwhi ma le teio. O le ki a polo. Amene. A whaasise, o le ki a polo walafo ia I. O le ki a polo ngai e whaasise ina tangata. Ma walafo I le pāwhi. O iai le manu fe ai ma le pero feta pelo. O le mau fe ai ma le pero feka pelo. Amene. O beia, o pupua ngā tia I la tau I le au ma le po e whaavavau o inga le fe ei mai e o. E whaavavau ai au ma fe ei mai e o. E mua ia le afi e le whaumukia e whaavavau. E le se a mengi o e whai upu rea. Lo ngala ko kau mai be continue. Hallelujah. E alu wa le whaasalanga le uma. Hallelujah. Amen. Asi sila le fai posuma le whaaru tusi lawa le na. Mana e te whai tau mai fai posuma le tasianga ilano. Pe mai. Nā uloa foi, e whaaringa I lua sifuru fai posuma le tasi e tangata fai posuma le 5. E mai le tia Ioane. Nā uloa foi le no fuali I tele sina. Ma leo ti ai. Ua sola ese le lalolangi ma le langi o na luma. E leilo foi se me tu wai la ua. Nā uloa foi o e na oti o tangata anua atoa mali. O tutu I luma le tua. O na fofola leo tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi. O le tusi leo le ola. O na whamasino ina I lea o e na oti I mea o tusi e tusi. E tusa ma la atoa amio. Ua avea foi le sami e na oti sai ai. O avea foi le oti ma se oli e na oti sai ai. E taitasi foi la tau ma whamasino ina. E tusa ma la tau amio. Ua lafo ina foi le... Ua lafo ina foi. Le oti ma se oli I le lepa. O le oti whaalua lea. Ai se tasi wa iloa wa le tusi le tusi le ola. Ua lafo ina lea I le lepa fi. Amen. Ua whaafonga lai le fionga leto. Loko winga e kau mai ai I kako. E ka kaunga kako salamo mai mea ia tātou te ola ina. O angi mero whapenga o ngā saisai ki ai oe ma whapena ona e whaatanga ina ini mea lo mai e ki apolo ia kako. Ma tau fia ai tātou. O winga ka kaunga kako salamo ai kako kele I whioki. O le ale langi e le tua ilo soi fua malogona. Amene. Hallelujah. A tātou te le salamo ina mea ia e whapena ona maupe I o tātou loto. Ma maupe I o tātou tangata. O tātou tuina naunga leanga mo tātou manatu leanga. Hallelujah. Tele o mea o whapena ona whesoa ina aile lalolangi. Pasi o tangata o mea uma whapenga. O mea lo au mai ele ti apolo. Hallelujah. E ao na tātou salamo ina. Ai kako kele ia. Ele I kako kele I whioki. Ana leo e whaalonga le upo ale atua le tae aone. Pa mai o angi. Ngā uloa foi le no whaale I sina. Upule yoangi ngai e lora ko foali ora mo foali e singa amene fa mai maleo ti ai o ai le ki e lunga no foali Hallelujah o le aso leo le fama sinonga la tato ma ai wa leto e sa wa Yesu I lona I tu faola ai wa fio mai Yesu I lona I tu fam sin Hallelujah Amene. Mai la ia leo le upo Ioane. Ua sola esele la lo langi. Ma le langi o na luma. Ua leilo fo ise me tu wai la ua. O le lo langi la le ngei ka koke iai. Ma le langi le ke wa aia koe lua. Mai a o le aso lea. E le lopo fele me mo wele la lo langi lea ma le langi lea. Amene. Mai tātou te le mai Ioane wanga le lopo fele me wa alu iele la lo langi ma le langi. Mai wo sola ese le lalo langi ma le langi lu ma ole. Ole, tangata le ki mai lungo le ngofo ali singa le. Abede. Mai mele mo fai upo suma le lua. Na ulo fo ye noti. O tangata anu ato mali. O tutu I lumo le tua. O na fufola le o tusi. O fufola foi ma le tasi tusi. O le tusi le o le ola. O na fama sino ina ai le o e noti I mea o tusi e tusi. E tusa maala toa mio. Singo inga la ka ko ele ko I mei. Pa longo le upule sa o e fa mai. Ona fufola I le o tusi lo winga e kele kusi. Pa wale upule sa o le tusi le fa linga po le upo Ioane. Ona fufola le o tusi.
wa kusinga fora mana maka ko wa kusinga fora ai pawa tu sila te fia fata wa ia il bita upune le tai aule ne pe mai ua fofola foi ma le tasi tusi o le tusi lea ole rola amene tusi le ola ona fama sino ina ilea o e na oti I mea o tusi e tusi tusa maala to wamio fama sino la kako ele ku inga le kusi le ola amen Pai mai la ia leo le fai po suma tonu. Ua vae fo ia le sami e na oti sai ai. Ua vane fo ia le oti ma se oli e na oti sai ai. E taita si fo i la tau ma wha masino ina. E tusa maa la tau a mio. O wheara le mea nga oki e ka ngaka o soi fua le laurangi me. O le aso leo le wha masino ngā lea kua. O koe wha kukuma mai e lea kua ka ngaka. Amene. E ngā oki le sami. Ki koe malanga mai e ngā ilunga le sami. Penga fioki le vao e koe amai ele akorka ka ngoki le vao penga e pule lo wola e koe fa kuma ya o ele koe sole aben o fea le me pesa ya se va lele pa va lele o fermenga ye le aso ale koe amai ele tu tanga le aso le ala koe au mai ele tu tanga I ona lumba se fai fa ma singonga mi o kongo le tu en la laki Hallelujah. Amen. Bai wa vane foi, wa vae foi le sami ye na oti sai ai. Sa afa penga oki le sami. E ki koe sawa ia I ngāne mea oki e sau I kemila le whamusingo ngā reo. Hallelujah. Lua foi mai. Amen. Wa vane foi le oti ma se oli e ngā oki sai e. E ngā oki e se oli ma. E koe mai a oi I luma I mele. Koe mai a oi luma o le kua. Koe au mai a ka kou luma o le ri. Amene. Mai, sai ai, e tasi foi la tau ma whamasino ina, e tusa maa la tau a mio. Mai mai lar whai pua vai, whamasino ina ka kou kusa ma ka kou a mio, o a ka kou a mio, o a mai la wa mio. O le lei e ala wa mio po wha le kou e a ka kou a mio. Siri ai oi a oi, siri fofo ia o ia kia, wa mai la wa mio, wa mai la wa mio. O ngā lewa e whaalongo le upo le atua le tai au le. Amen. Hallelujah. Whamasino inga I ka kou e kusa ma ka kou a mio. Winga lei se me lilo e lumo le sila whanga le tua. O mea umai e tātou te whaia, o mea umai e ka kou ke ngā lulu e ai, o mea umai e ka kou ke a ngai ai. E le ai a se me o lilo e lumo le. O le aso fo I leo le whamasino, a whaia ngalo ia ka kou aso ka kupu ai ngene. Na kau ko le ko o milan computer le yo ngoruma. O so mai o le aso le a Sofia le o maki le a Sofia sa e fai ele me le fea. Amede. Awa o me nga ya no wa ngalo ya tatu. Ale fa mo monga le ku ala ya. O records ka ko le mo le ku. Ele ma fainga libo. Amen. O wala nga fa le ka ko ami. A ko la ke sian mo ka ko ka te fa lai pe foi fa funga mai o e foi le talia Yesu do ke minge ka ngani liu oi ka ke minge ka foi sa filinga sa wa le se sala mo tu ato tu ma por ke minge ka sala mo ina ele tagat bali liu longa loko ma ko singa longa loko ile ko ba ke le lo se mi ke le ma ta tu te le lo le se kone le ma amen. Kongor ka ko wala le ola e pulese. Wa fa pe ka ko ke lor ke mi ka fo ke mangu wale ba sa ungi oi. Amen. Ka ko ke le lor ke mi sa wero. Amen. Uva pe a ka fa pe mbele lo kia o ele la o ko fa solo ka kaya. Sa ungi o ele la vai le la o ko le kia o kaya. Hallelujah. Amen. Nga fe kala mai le ko lo ko ngai mo ki mole. Al saure oki ka ku ke leiho ai ona tato salamo liu fo ile tu mo wo ye wole ko yesa kaimi wole ko yesa bangoa wole ko yesa kaimi amene ka unga ka ko liu mo fo ile tu me fa ola inai tanto o mere mo fa ipunga super fa wala fo ino fo ile oti me se oli le pafi
o le oti whaalua lea. Pai mai lau mana whai po suma le lima. Ai se tasi wailo wa le tusi le ola. Wa lafo ina lea i le pafi. Amen. Ka kou ke usiano. Ya. Tātou foi tangata o whaola ina ma tangata o ta ua le aingo ke miso. Ka kou ngau ia kusi o ka kou ingor kusi le ola. O afo ia tātou whainga e ka le sia ma meo lo tātou ngānu rua iai. E le ia se si taunu ungo lo tātou nau iai. A whape ese me ke ngau iai. E ngau o e moki ngō wa kusi ro ingor kusi le ola. Wa kusi ro ingor kusi le ola. Aleluia. Ono le tala len kua kia ki orka e aongi o kaupo ko se fumu. Amene. Saor ko alima e or ko alima e fafo. Aisia, leise ka penganga. Leise saungi unginga. Le aise me kasi ka penga iai. Pape na fo ile vai taimi le nei tātou tei. A whape o lewa mai lap ta inga ia ka kou. Aleluia. A lewa mai lap ka inga ia ka kou. O le la umen matangi re ka kou. Kako ke ka penga nga ia ni makangi le la sa. Ale fo o lewa na tu mai fo ile le fionga pa ia le tu. O lewa umona fola mai le fionga pa ia le tu. Ma ua fai mai le fionga pa ia le tu. Ai koe fio mai Yesu. O le ani me fai le ka kou. Ia ke le siano mara u whao rainga. E ka penga i ka kou mo le fio mai o Yesu. E le whapela tātou te nau ina ia fio mai Yesu. Ale ase kako ka penga nga mo le fio mai o Yesu. O le ase kako saungiunginga i le kaimi ia fio mai ai le mamalu o le akua. Amene. Awa kako ke le lavawa kako kau ame le aso leo le ni. E maku wa whainga kake. Aleluia. Ase no tainga le i le loto ma le wha moe fo le au kerisiano. Peki wha peo la ilo wha moe nga wha pena. Aleluia. Ka penga iai. Kako ka penga iai. Tato ta pena iai. Aleluia. Ka penga lo kolua, ka penga lo whangau, ka penga lo ainga. Nā le kai me sawa ile kua a mua oe pe mua kinga. Amen. Alawa umonga e kuar wha vai lo whangau. Umonga e popoai, umonga e kalangoa i lo ainga, o le mea le whea. O le aso le a o mai ea. O le mea le a sau a fio mai e su e ka kau ma whapea. Amen. Ina ia. Ina au aisi sio ka aku e momu. Ala ua umonga, ua onga e kutua. Se upu i rau whangau, maro ko ua. Awa au o mai aso ia. I le vai ska ngaka unga ola ai. Amen. Aku ke le lavanga ola i aso io le ri. Whenka. Ma whenga ka. Mea nai ana langa ia leo kerisiano i sitianga. Isia. Nanga isi ar sikianga. Nanga sauar sikianga si irakanga. Si ikiele ka le sia. Amen. Nga le ia leo ngi popua ngai o marikemi ngai alu sikianga. Amen. Aleluia. Aya o lenga umar sikianga ai lingi mai le ko sao le kua pero kuso falinga. Ipu e fikor ko sao le kua. Yo fasili e isi se mafai ngola ngaka. Aleluia. Na le tangata e whaatua tua maku maulonga loko i le. Whaolenga. Amen. Au inga e lili wale skirisia. O inga e koe fo e skirisia ngoi kua pewa ia koe le. Amen. Aleluia. Ai hao e a ka kounga ngau iai. Wani si me ke leo launga ruenga i kongo le ka le sia malo wala winga ma tātou ngā lulue. Amen. O mea ka kaunga whai. A ale ponta le kasi e kupu pe lo loko ma ngau wailo kanga. Ia o mau ki ngoa ma ou iloa. O lo ngoa la wale kusiloa. Amen. Le leile la kule ngā aso e wala au mailo kai ngoa i alai le kusiloa. Aleanga le aku ngā aso fiu e pa kali le. Ise ngoa. Nara kau ngu. Wafo le meo lo ere kau whaikangi a we ma le lili vau. Ai fies fu kau sanga inga ngarua e kungo leo langa kilisi. Amen. Halu le malosi, halu me fai, halu uma kaimi e halu kongo fai postari o kongo le loku o me uma e fai. Ai a o le aso kau unga ma le aso. O le ua lau ai le kongi po o le ua lau ai le whamisingonga a lea. Ai fiu whaka kari le ingoa le se ingoa sawe. Ma fui fia. Le eisi ka penganga. Amen. Ka ko ke leo ka penga, ka ko ke leo sau. Amen. Ka ko ke
Sa ngi ngole ko levanga wa levanga ka umai le asole. Levanga ka umai le asole. Le ala look forward umai ka ko le asole. Amen. Ayo ko le asole. Ye la ko le sikanga ka kelsiang ole sika penganga. La ko le sika ka fa ola inga le ai si sa nginga. Amen. Hallelujah. Aya ona to fa natu mo to fa ilo le tatu ai no taale. E me se foi o to lo fa fu mai taale. Ia sao yung ka penga. Ia lava lau ka penga. Ia lava tatu sao yung. Amen. Le ia bala au mai ole tua. Ya le ke la aku la mau mo ko mo kusilo. Wel tanga kanga mo ki ngola i ngo ki mo kusilo. O mosi. Tau lianga wa mai ele aku ngu fai mai lo le aku. Olha a fa uma kiale. Aku au mosele sa ku puluvanga ile va. Ole aku amrengu. Ole le mose ile aku. Au manga ole aku fa uma kia sela ile aku fa uma ya mose se sindu. Enga fa ilo ai mose langa fe ngai nga mapila amu mai sa aku mai ya. Pemele o mose afa pe ile mafoya ve sero ngo markus. Kusi. O ngala le ngako su ye lo le finga ngalo le kwale ai la porque ngaka ya ngasana ma pa u wale ngasana ilu mo ka. Hallelujah. Amen. Amen. Uka como ki ngomo tatu ngo tu sil e ke alwa ma e le fa pe ole an ma fa sama ngo awa ka ko fa sama ngo ka mi nge. Por te mi ne yo te mi finga ka mi nge wa ka ko yai. Hallelujah. Baba ko me wa kupu le lo langi ma me wa kupu mai sio ka ko ku. Amen. Na e lole wa fai ko ale fio mai o Yesu. Hallelujah. E mongi sa kupu ngi me fa per ka ko ku aku ai le mana malama sa mo le kala le lei. Ale an me wa kupu vai kai mi ngi. Amen. Hallelujah. Wale fi fer ska ka fanga ska ka. Amene. Mola le makaka wola le fefefe. Wale sia ma faka ko ai. Amene. Wale makau ka ngaka ile. Amene. Kwa ska ka fanga ska ka pe ala fanga me kwa lo se kuno. Wale sia makau wale sia fefe fa pe wale sia ka ngaka so ifu ala la. Amene. Mala au fa sai nga wa kele me wa ku ku. Amen. Ika kau ya te tātou tangata rofa penao na tātou ngalu hua i ngalu wenga letu. Kako kupu wanga fo imo sio kako. Amen. Kako si isa moa i leo. Me whafonga mai tai au ne. Ia veo imas kaka kupu wanga i le vāo oe ma lea kua more kako waku. Amen. So koe whafo i isa moa i longa whaalahe. Hallelujah. Amen. Fa vai le tua sa. Au me le yali mai. Ore ka fa ngai mer fa vai ai ta tu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Awal ta penanga ngar ke siano ile fa pe ka penga for ke siano ma usinda ai ka penga mai fa penga mai ka kalo foi mo mai si foi ka ngaka mo mil susam. Kalo mo samo, kalo mo isana. Hallelujah. Amen. Ai e tātou no ta inga mo le tātou loto. E me se fo i le tātou galurue, mo le tātou valawina. Yo ka koe lo kusi, yo ka koe ngore kusi o le ola. Le nei alo o kore ngā aso e lau mailo i moa lai ke laku leke fia. So se a onga i ke a onga. E le whapela e a onga i a umale o lango e a onga. E le kemi ke a onga, e le kemi whaisu e ngā. Amen. E whailera kemi whaile lau ngā koki. A lau maila lau ngā koki. Ke wako fia ka ngakala e mauku langa. Sili lua koki. Ai ke whiu e whakari no kuna. Ia ale mo mari se fulu wha, se fulu lima. Ngai lango. Ia la sa wharongonga ngakai. Te lea whasaka ku wharongonga. Ke fia. Ia ai. Whapenga fwoi la pea mai tono le upo le tu. Ongo le test ka kou e le akuar kei mine. O le whaile ka ko suenga e le akuar kei mine. Amene. Ua mako e ke lea la lea wangoa le ku mai e le akua e whai e le ka ko suenga. Ai a ololo na kei mi o le a lau ai kongi. Kei mi o le whamasimo. Ngā roa lai maua i roa lama le
ma le kulanga le leir ka ia ma le kulanga fa le kongo ka haleluya amen amen fai mai o le si manatu tai au nei tatu mta fai mai o le langi mai la tau o le ai amen o ai le langi o ai le langi amen fai mai o le langi o lo fa tali mai ai la tau tali ai nei Yesu yo lato loto le langi le fa kali mai le wa ngelu le wa poskolo mai la ko safanga aku pupuanga ngala ko kali ai le mau ye Yesu ku sape fioki ai ma ko la nga le fa kali mai ka ku la chia mai ka ko le ka mfaya amen le tusi Efeso lo mata upwe Efeso Yola tusi le Efeso lo mata upwe to haleluya ai tusi e fa pena ona fa maru si awe fo ya o e mai Efeso tolu mai upo se furma fa ngai fa upo suma le limba e mai o le mele o te tuli ai le tamao lo tato wali o Yesu Keriso o ia ua fai ingoa ina ai le ainga uma o i le langi a toa male lalo langi upuia la apostolo Paulo kalesi Efeso mai Paulo o le mele o te tuli ai le tamao lo tato wali o Yesu Keriso o ia ua fai ingoa ina ai le ainga uma o i le langi a toa male lalo langi mai lei Ukaka whakua kua umalai le langi, nai tia mai ka ngaka i e larolaki, ka ngaka i e kau mawhaia, ka ngaka fo ia lea fo i e kau mawhai moreli. A mene whamele o poro, mea leo ke koa kuli ai. Mea leo koa kuli e lea poskolo mawhaafikai i lea li i le tamao le tātua li o Yesu Keriso, o ia wanga whaingoa inga ai. Alleluia. Whaingoa ina ai le ainga uma, ainga uma o i le langi. Ya mai o ile lo laki. Alleluia. Mana e Alleluia. Amen. Mela ia lea. O le toia fio mai o Keriso. Amen. Wa fola mai ele tuspa ia. O lo ia ele fa mo sili. O le ato e fio mai Yesu e fa poto atu ona tangata malava ile langi. O mo fa mo nga sili nga so skersia. O le ase me e fa mo ia. Yo pe ngole sika kala fa mo faison ka vale ke le po si foi tangata fa mo fa ngio fale yo fa mo nga le fa mo nga mata mo fie ai ele fa mo nga sili atu nei lo fa mo nga na alleluia o lo fa mo le pe ona vatu fo ile tato tu silta ya le lo tato fa mo le ina ia tato sa fa nga ile manuia Io tato ulu fale atu i le langi fou, ma le lalo langi fou. Fa moe la lea ine tato fa moe. O tu sio tato i ngoe tu sio le ola. Ona si tato sa fa ngai la i le manuia lea. Paka ko maua i mea malava le ka ko ke fia maua i lalo langi nge. Alleluia. Amen. Fa mai. Ua fola mai ele tu spa ia. Lo i ele fa moe sili. O le ato e fio mai Yesu. E fa poto atu ono tangata lava i le langi. E mo te Salonia mta upe fa. Alleluia. Amene. Mo te Salonia. Lato sile te Salonia. Mo te Salonia ta upe fa. Ai sisila fai upe. Fai upe suma le ono anga fai upe suma le balu. Poi mai. A wae fio ifo mai le langi le ali lava. Male alanga, male leo le angelu sili, male pua le atua. E mua fo i ona toi tutu mai o e woti o ia Keriso. O na whafua se i lea o na awe ina e ai o i tātou o e ola mai o tutoi. Pātasi mai la tau iao. Ina ia fita ia i male ali i le vani mo nimu. O na tātou whātasi pēr lava lea male ali. O le nei, ia o tau whe mawhanawhana i nei upu ia pau. Kale sia le te Salonia. Alleluia. O le toe fio mai o Yesu. Menga ke sawa koe wha poko aku unga kangaka umalama. Pela una e wha fonga le tusita e au lina. Amene. Le mo te Salonia mta au koe wha suma le ono suma le vana. Fai mai. A wae fio ifo mai le langi le ali lava. E fio mai la le ali i mai le langi. Ma le alanga, ma le leo le angeru sili. Ma le pua le atua. Mai e mua foi ona toi tu mai o e woti o ia Keriso. O era o feoki o ia Keriso.
La ko ngai mo mo ku le sole a fio mai Yesu. Ma lo fa no fa mai ya. E ili le pu ale. Ko ku e nga okio ya Kristo. Amen. Hallelujah. Fa mai ona fa fu se ile ona ave ina ya e ai o ila tu o e ola. Pa pe foi la o la sole wa fio mai Yesu ngai ke ola. A fa pe e fio mai Yesu ngai ke soifu. Amen. Angai ai ke maua I whaoraka. Hallelujah. Angai ai ke kawa veinga le mau. Ke le o malue lue. Mai e whafua se I o ngā ave inga e o e hola. O winga la, e mua muana toi tutu o e wotio I a Keriso. I le aso le pe a fio mai o Yesu. Amen. Ona, kamela I e mua foi ona toi tutu mai o e wotio I a Keriso. Ona whafua se I le ona ave ina e ona ave ina hae o I tātou o e ola matutoi. Pātasi mai lātou I ao. O kukula le au ke siago inga whioke a Yesu. O aku makako I e whiola sa I a Yesu fo. O makako whika ia I le mai Yesu I ao o le langi. Amen. Hallelujah. Amen. Bela ia lea. Ina ia fita ia I maleli I le vani mo limo. Ona tātou whaatasi pia lava lea maleli. Mela male popolo na ia ina fa I sumar wana. O le nei, I o tau fe wha mawhana whanai I nei u. Mele mo mia ka koule ke siangor ke mingi wha mawhanga whanga le siuso I le siuso. Amen. Awa ki wha ki ngā I le siuso. Ma mawhanga whanga I longa loko le ale me o mawhaki ai ale wha mawhanga whanga. Pala e au. Amen. Wha ola. Hallelujah. E so songi e le mea lai mawhaki ai. Le fa pe ke la lai mawhaki ai la fu ko fu le si ave ngai aki le fu mawhaki. Amen. Le le we fa fonga le pole tour kai auri. Ia fa ma fan hai. Hale mea lawa chako ai ka kala. Alu e ave se upu pa ma fanga. Alu e ku foi se upu fa malos. Alu ave ku yese fe au mai le ku e fa ku el fi o longo loko. Amen. Hallelujah. Ai awone ta so mo ya ta to tangata ke siamo ave fe awe fa vai ai le tangata. Amen. Le mo bia ka kala se so sangi me se fa ma fa nga longo loko. Yese me ki nga le loko le ski siamo mo mi le ski siamo nga lo fa ma fa nga. Ku foi ele upole ku fa ma fa loko keli. Ala ai au avele ku fa lai au. Pio la pai. La wa ke la ku aba ko foi ma se upu. E fa penga wa le alu lunga ai alu me ia ina. Hallelujah. Amen. Ale upu nga pongo ile kalesia. Tato el tato fa moi. Tato fa moi la le to fio mai o Yesu. E bo bon ko ku mai o fioki. O nga ave nga ele fa kasi ka ko o fiola makuko. Ka ko fika ia e mai Yesu e vangi muni. Amen. Yo makako vai ale mai Yesu nga ia. Amen. Ai fringa me e de ka walu la se vale. Hallelujah. Ya o le presence o le kua male mabalu le li ngala ka ko ye la sona. Ka ngau ye lo loto, ngau ye o tatou tangata. O le sini male tau nu unga le o le tatou fa moi mo tatou fa nga malanga. Ma tatou fa nga me ka le sia ni e fa. Kai miringi. O ka ko fia ba fu ko ka ko li fa o lo isu. Hallelujah. Le tatou fia ma futa ilo tatou wali nga maliu mo ka ko. Hallelujah. Amen. Le si vai ngal ta o ne foi mai. O le a no fo tupu ai ke riso mo le afe ka usaka. Hallelujah. Le vai le mai. Afe ka usaka mo tupu lo ke riso pe o nga uma me uma. Le la lorangi ngai marka uma le la ho. Amen. Hallelujah. Il fa linga sumareva. Usa fa linga mo ta po sumareva. Alinga sumareva. Amen. I tau mo tatou taupu. Falinga sumareva fai po sumartas. Yo sumare ono. Mai. Na au lo atu le langi wa vanoa, au tafo. O sorfo nua sina. O lete te ai fo I wa ingoa ia o fa maoni mare moni. O le ami o tonu fo ina te fa masino ai mata wai le taua. O pei o le mumu o le afi o na fofonga. O ilona o fo I o pale ali I tele. O ia te ia le suafa o tu sia ele iloa se tas. O na o I lava. O ofu foi o ia le ofu o fui le toto.
ua whāsuafaina o ia o le loukou o le atua. Wa au fo'i o i le langi, o au fo'i o i le langi ua muli atu ia te ia i lunga o solfanua sisina. Ua ofu i la atou i le ia wawae sina ma le mama. Ua alu atu fo'i le pelu maai mai o lato fufonga ina ia taia ai e ia o nuu. Haleluia. Le pule fo'i o ia ia te i la atou i le to'oto'u ua mea. Le soli fo'i e ia, le soli ngā vine o le to'osama mafa o le atua. E ona le malosi umalava. Le mele fe suma le onu. Wa ia te ia fo'i le suafa o tusia le ofu malona vai. O le tupu o tupu. Ma le ali'i o ali. Ma vai le marai. Haleluia. Amene. Ile atua na o Yesu na. Amene. Su na la pe na na fiu mai. Ya fa pe na na tato no fatu fata sima ile afio to sam. Ya umba fo'i ona fata no o por kala me umba le atua pe ona yai. Haleluia. Pale tato manatu muri tai au ne fe mai. Muri ane. Ole a faia le atua le langi fou ma le lalo langi fou. Ole no fuanga fata siai le au kerisiano ma le atua i le nei no fuanga. Pa linga lusu martasi na ye fa mua. Amene fe mai. Na au lof. Na au loa leo le langi fou ma le lalo langi fou. A wawa ma vai atu le luai langi ma le luai lalo langi. Wa le ai fo isi to sam. Amen. El matango fio me faia le tu. Toko winge, kan kupuranga ngawa kako. Ni e tātou woi le langi pio le au tū ma le manato le tātou mta au puntai au le nei. O le langi ma se odi. Le leo o fufola atu se tasi o vaenga le tātou. Ta au puna nei tai au. Na mase ina e whape nao le tātou a ngai peye. Io tātou ilo. Tātou mautino. O le tātou ngā ruenga lo tātou whaia. E iei le sini ma le wha moi moi o lo tātou a ngai atu ie. O le ola e wha wawau. Ma le manuia o saunia e le atua. Awane o tātou nau tātou te whiriwhiri se olo. Se oli ele se taunu unga le lei. Se oli se no fuanga e le lei. O se oli no fuanga o saunia e le tua mosa kangi manga ia lava angelu manga perfeka pepeno. Ai au e ate tātou na nau mapunu na ina o tātou lutu. Ine o tātou ulu fale atu le langi fo. Ma le lalo langi fo. Umo na tāpena ina e le tua mo i tātou. Ewa umanga wha malama mai e le kua. Umanga fofola mai e le tua. Au le ngaluenga tātou ka penga masaungi. Makako ka penga i mea. Le ale aso yo o mai ai. Le unga le lalangi nei ma mea watusi e le fionga le tunga por kalambe e le tu. A ua iai o tātou i mua tusi o. Senga unga ka inga ngai aki oi. Senga unga ka inga fo inga ia tia. No o mai le aso le walau ai. Na unga fo rea kusi kofi. Ua mwem faife au sikia. Amen. Ia lau les faife au alufu. Ia anu faife au le singu. A fa pengela la saule sfe au la sa fa pe o ele la ko fo yo fa anga i kialo e le ase fa lo mona ya te ko pe fa pe sa e ngalu e se memo wa numa au ko fi mai o sa we ko ngalu e se memo wala le sa fa lo mona ele no mali amen ele no mali fo ya te o sa pe wale ai se fa tu tuanga ya te men fa pe na fi ngalo le tu ina ia fa pe nao na tātou ilo tu sio tātou ingoa le tusi le ona ia ma le tusi le tamai mamu le leia alo o koe le aso fa pe ma ia le ona le leia ma le wha maoni mu whare le fia lo wali alai mua alo ingoa i lumo le lei ao se me whanua no te ia pe ona whai loia te oe netaia ia le tātou ti ngā ina mo le tātou tau ti ngā i whi awa ngā ruenga le tu yuke ma mewa kofi e kako ke nganu lue ia o tu le asole ia saule ka le fe kau i marki nga inga le sa e ki nga inga makako ki nga inga amen ai le leia lo tu le asole i lau mai o tato ingo lai e o tato ingo le tu siro ia na tu le tato mta opuna ta au le nei fa lo tu tele ina oe fa lo tu tele ina oe ala so sonia le mano le nganga pa io le tua fa lo tu tele ina i tato pe upo pau ia fa ma fana i tātou bo ka ko lo la so le wala la kamai amen fa ma fana i lo uso fa ma fana i o tangata fa ma fana i lo ko lua ku fale upo le ku o ai fi maua pa soa amen haleluya wai o lai fa pe nao na yeise me o fa le ton wai lo na tangata
ale so soangi amene ave ile upoletu famalo si au ya te aleluia toe tupu ia mfapena ona toe nau ma toe tu mawai oi ile faaolotanga e ala ila faaso e ala ila kufa e ala ila famalos ai e famalos ile upoletu o ke famalos se me fapenga vai ai le nganga o le si osu ai e famalos ile fe au ma le upu a vatu ele tu ia te aleluia te tonu tai au nei ia ole si vaenga na o tato por kalame le tai au le nei e foi ona faafonga mai ai le tai au o le tato au tu le nei aso o le langi ma se o manatu ia o le faingana tato por kalame le tai au le nei so sani ne pelo wanganga ele nganga pa i o le tu ia ma fapena ona so sani atu oi i mea malava o tato ngalu ku hei ia tauni e famanuia le tu e lau faafonga sa mo ne tai au e me se foi le tino keriso le ainga o le tu o le ainga o le faatutua e iai pea le aga lelei ma le lofo o le atua iā te oe lelei taeao manu te leina fuafuaga lenei vai aso e mese o le avasiga ma polokalame uma faamoemoe i le atua mea uma e tini ma taulau ai o tatou faamoemoega ia o se tatou mataupu na le taeao lenei ia lenei taimi ia e faapena ona matoe foʻi le agaga faamālō ma le faafetai na lava le lagolagoina o tatou polokalame tatou sponsor ia le atu le agaga faafetaitele tusa foʻi ma loutou lagolago sua ia ua foʻi le sponsorina i o le upu a le atua i le aso ma le aso le saga faamanuia pea le atua i company ia o ga foʻi pisinisi o loo galului ai ia iai pea le aga lelei o le atua i so o se fuafuaga a lenei taimi ia o le faʻiuga o le tatou polokalame ai e faamanuia tele lava le atua soifua ma ia manuia ono iesu amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your
Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.